Davíð Oddsson, seðlabankastjóri, hefur þráfaldlega neitað að hverfa úr seðlabankanum þrátt fyrir tilmæli forsætisráðherra þar um. Davíð segist lengi hafa varað stjórnvöld við bankahruninu en þau hafi skellt skollaeyrum við þeim viðvörunum hans. Þrátt fyrir þetta vilja 90% þjóðarinnar að Davíð hverfi úr stóli bankastjóra samkvæmt skoðanakönnunum. Og nú liggur frumvarp fyrir þinginu sem kveður á að seðlabankastjórar skuli víkja strax og það verða lögum. Davíð sem hefur að andstæðingum sínum verið harkalega gagnrýndur fyrir sín störf sem seðlabankastjóri sestur hjá Sigmari. Davíð, velkominn í Kastljós. Takk að kjæla. Það búið að vera mikill ófriður seðlabankanum svo þú þekkir. Hvers vegna stígur þú ekki bara niður og skapar friðin? Ég hef nú ekki skapað ófriðum seðlabankan. Ég vona að þú ekki verið að meina það með þessum orðum. Og reyndar í þessari kynningu þá var sagt að ég hefði þráfaldlega neitað að hverfa úr seðlabankanum. Ég hafði svarað því einu sinni neitandi með bréfi. Ég held að það hafði nú verið ágætt að hafa það bara rétt. Nú þessi skoðanakönnun sem þarna var nefnd líka sem að Baugsmiðlarnir birtu, ég veit nú ekki hvort hún einhvern tímann átti sér stað. Ég held að það séu tvær kannanirnar sem hafi sýnt svipaða. Báðar á vegum Baugsmiðlarna og ég tek ekkert mark á því. Satt best að segja. Þeir hafa verið eins og Egill Helgason bent á í grímulausri herferð og við þekkjum það, þannig mér finnst það nú vondur grundvöllur. Þannig að Seðlabankinn, svo ég klára að svara þessu sem að Seðlabankinn er sjálfstæð stofnun í þjóðfélaginu og það er mikil áhersla á það í lögum bankann að sjálfstæðan sé varðveitt. Þannig að ef að stjórnmálamaður í forsætisráðherra í minnihlutastjórn, bráðabirgðastjórn, ef hún vill nota tveggja mánaða tækifæri til þess að losa sig við gamlan andstæðing úr bankanum, þá er það auðvitað árás á Seðlabankann en ekki einhver ófriður sem ég stofna til. Seðlabankinn hefur ekki verið að stofna til ófriðar. Þegar menn skoða til að mynda niðurstöðu alþjóðagjaldeyrissjóðsins núna um fyrstu skref í áætlun þeirra uppbyggingu hér, hvernig kom það út? Seðlabankinn fékk hæstu einkunn fyrir starfsemi sína fram til áramóta. Fleytning hans og krónunni hefði heppnast það vel. Aðrir þættir sem hann átti að sjá heppnuðust það vel. Ríkissjóðin fékk, ef við vorum með A, fékk einkunnina B. En viðskiptaráðandi sérstaklega fékk einkunnina C eða það að koma bönkunum á stað aftur misheppnaðist. Þannig að Seðlabankinn, þrátt fyrir það að samfelldan áróður, þá hefur Seðlabankinn ekki auðvitað staðið fyrir ófrið og hann hefur staðið sér vel í því sem hann hefur að gera. Já, en þú þekkir náttúrulega umræðan að mæta vel og aflítið betur en ég. Það hefur verið harkalega gagnrýnt hvernig Seðlabankinn stóð að málum í aðdraganda hrunsins og þú hefur verið harkalega gagnrýndur líka fyrir ýmis ummæliðin eftir hrunið og margir telja þeim sökum eigir þú að víkja og ef að sjálfstæði Seðlabankans og góður orðstýr hans og gott starf er svona mikilvægt að þínu mati, af hverju skapar þú þá ekki bara friðin og víkur? En þetta er náttúrulega afskaplega almennt hjá þér sagt sem var að segja að sumir telja og sumir gagnrýni. Já, það eru mjög margir sem hafa gagnrýnt bankan þegar, þú veist það vel. Jú, það er fullt af fólki sem gerir það, en svo gagnrýni verður þó vera sanngjörn og rökum reist, er það ekki? Já. Það nægir ekki að sami hópurinn sé alltaf að hella sér við Seðlabankann ef að þegar mann skoða störf hans að Seðlabankinn hefur staðið sér vel, þá tóður það nú ekki til. En finnst þér þú njóta traust sem seðlabankastjóri, bæði hjá stjórnvöldum og út í samfélaginu? Já, ég vona það. Ef að maður hefur staðið sér sæmilega, þá ætti mann njóta traust, ég vona það. Það reyndar ekki mitt að dæmi það, en ég vona þá að ég verð ekki var við annað. Spursmálið er þetta. Það er sagt að Seðlabankinn sé rúinn trausti. Þetta er óskaplega auðvelt að segja það. Ég geti sagt að þú verir rúinn trausti. Þetta er ekki segjum meira það. Þú myndir örgulega segja að þú hlaup út, er það ekki? Ég geti náttúrulega vísað í svolítið hatrama umræðu gagnvart Seðlabankanum og traustinu gagnvart hann. Þú geti kannski ekki gert það sama skapið gagnvart mér. Jú, þú hefur oft verið gagnrýndur mjög hvernig þú kom að gera það. Bara til þess að segja, hvað auðvelt er að segja að einhver sé rúinn trausti. Og þá er spursmálið, hvernig sjáum við það hvort að Seðlabanki hafi traust eða ekki traust? Þegar allt hrundi hér, hver hélt þá öll uppi hér? Talaði reyndar ekki mikið það, en gerði það. Það var Seðlabanki Íslands. Allir bankarnir þrír höfðu hrunið. Hvar sem menn voru staddir í heiminum með sitt kreditkort, þá stoppaði það ekki. Hvernig stóð á því? Vegna þess að Seðlabankinn greip inn í, án þess að tala það við konga eða prest, tilkynnti hann bæri ábyrgð á öllum greiðslum allra Íslendinga hvar sem væru staddir. Og þess vegna hélt hann þessu öllu saman gangandi. Númer tvö. Þegar þetta kom að greiðslum til landsins, þá vildi enginn setja greiðslur inn í neitt bankakerfið. Allir treystu Seðlabankanum. Greiðsluna fóru allar í gegnum Seðlabankan. Við fylltum bankana fólki úr gömluböngunum til að halda greiðslukerfinu við útlönd opin. Ég hef heyrt stjórnmálamenn hrósa sjálfum sér fyrir þetta. Þeir kom ekki nálægt því. Þegar greiðslur stöðvust síðan til nýju bankana, þá höfðu við Seðlabankastjórarnir samband við okkar kollega, aðra Seðlabanka og fengum þá
til þess að þrýsta á þessa banka, aðra erlenda banka, að skila greiðslum til Íslendinga. Og það var gert vegna þess að Seðlabanki Íslands naut traust. Það óskaplega auðvelt að fyrir einhverja menn að segja að þetta, þú ert rúin trausti, þú ert þetta og hitt, en mælingin, eina mælingin sem gengur upp, svo hvernig menn bregðast við gagnvart óskum Seðlabankans og hvort að honum treyst í raun. Já. Og honum fullkomlega treyst í raun. Já, það þín túlkun á þessu, en ég ætla nú alveg að leifa mér að segja það að það séu býsna margir sem að vantreysti Seðlabankanum og þér og hinum bankastjórunum eftir allt það sem á undan er gengið. Við getum nefnt nokkuð nöfn. Þorvaldur Gylfason, Ólafur Ísleifsson, Ágúst Einarsson, Jónas Haralds, Guðmundur Ólafsson, Þórólfur Matthíasson, Jón Danielsson og Gylfi Sóaka, Richard Portes, Robert Veit, William Báter, ýmsir erlendir fjölmiðlar, miklu fleiri, Davíð. Verkalýðshreyfingin, atvinnulífið, bankakerfið. Ekkert af þessu, kæri vinur, þú getur talað þessu nöfn. Reyndar eru sumir þarna menn sem eru búin að tala illa Seðlabankann í áratugi. Áratugi. Og nú verandi viðskiptaráðherra sem hefur nú getað verið í þessum hópi. Hann sagði að Seðlabankinn hefði ekki gert neitt gagn í 50 ár. Það búið að segja fullt af slíkum hlutum. Þessi ágæti Portis, hann var á launu hjá bönkunum við að segja að allt væri í fínasta lagi hjá bönkunum. Og þegar hans kenningar það gengur ekki upp, þá kenndi Seðlabankanum það. Þetta eru fræðimenn, sem þú nefnir, sem gjarnar myndu vilja vera í Seðlabankan, ég átti að melfa á því. En þetta hefur ekki... Þú ert að skauta sem svolítið léttil yfir alla gaggrinn og allan ófriðin sem hefur verið í Seðlabankan og maður svona veltir í fyrir sér, þú ekki að líta kannski svolítið á að Davíð Oddsson sé stærri heldur en Seðlabankin? Nei, ég ekki að gera það, ég hef bara að reyna að svara. Þú dembir hérna á mig alls konar fullyrðingum og nöfnum til að sýna fram á bæði ég og Seðlabankin hafi gerð segur með eitthvað ódæði, þannig það ekki. Það eru lög í ganginu þinginu til að reyna að reka þennan eina mann og láta félaga hans fara með honum í fallinu. Ég meina, er nú að furða að ég reyna að svara þér? Nú máttu ekki vera móti því. Nei, ég ekki á móti því. Nei, ég spyr bara á móti. Já. En hvað með hérna því þú talar um sjálfstæði Seðlabankans og það þurfi að vera mikið og vafa lítið það rétt hjá þér. Þegar að hérna Sverrir Hermannsson sagði af sér sem bankastjóri Landsbankans, þá sagðir þú Alþingi, það er ekki deilt það hér í þinginu að þessar afsagnir voru eins og mál voru komin algjörlega nauðsynleg forsenda þess til að skapa mætti traust og frið bankan á nýja leik. Getur þetta ekki átt við þig og Seðlabankann? Nei, þetta allt annað mál sem hún dregur fram hér á ég fara að reykja það. Nei, nú bara spyr ég vegna þess að þú notar þessa röksemd til þess að skapa traust getur menn þurft að víkja. Þetta mál er allt annað mál. Það mál kom upp í framhaldi á rannsókn ríkisendurskoðunar á fjármálalegri notkun bankastjóranna. Ég ætla ekki að fara út í það núna. Þú getur ekki sagt við mig hérna að menn hafa orðið að víkja vegna þess að uppkom athugunum fjármálalega meðhöndlun og fært það yfir á Seðlabankann. Þú getur ekki gert það. Nei. Það snýst ekkit það. En í öðru tilfellu er fjármálakerfi heillar þjóðar hrunið, Davíð. Jú, en þú getur heldur vel að sagt það að Seðlabankinn hafi gert það eða staðið því. Það eru margir sem vilja meina það að þú berir mikla ábyrgð á því og þið. Já, þetta er rétt einu sinni sem þú segir þetta, það eru margir sem vilja meina það. Já. Þetta er nú ekki mjög fagleg umræða sem er góður. Nei. Finnst mér. Já. Þú bara fullir þetta, það eru margir sem meina það og margir sem meina hitt. Spursmálið eigum við ekki að sjá hvað út úr rannsóknir á því máli kemur? Eigum við ekki að sjá það? Ef við tökum hérna Seðlabankinn, hvernig var hann undirbúin? Seðlabankinn, það hefur komið fram, hann sagði öllum, stjórnvöldum og öllum, nákvæmlega ótta sinn allan tíman. Stjórnvöldin hafa viðurkennt þetta og þau hafa sagt í hvers skipti sem að bankastjórn Seðlabankans, formaðurinn sérstaklega og bankastjórnin sameiginlega, sagði okkur að þeir eru gríðarlegar áhyggjur af bankakerfinu, köllum við á bankastjórana og bankastjórunin sagði okkur að þetta væri allt í lagi og Seðlabankinn færi með fleipur. Við létum það ekki duga. Við fengum til að mynda í febrúar eitt færasta fjármálastöðuleika sérfræðing í Evrópu til að vinna fyrir okkur. Viðbragðsáætlun í febrúar. Í þessar áætlun gerum við ráð fyrir því að bankakerfið færi á hausinn í október. Í október. Við sendum þessa skýrslu til ríkisvaldsins. Þannig við gerum þetta. Við erum með endalösa fundargerði með bankastjórunum sem við hittum og við segjum þeim í ekki nokkrum dögum fyrr, ekki nokkrum vikum fyrr, við segjum þeim í nóvember, kemur fram í fundargerðið hér. Í nóvember? Davíð Oddsson, já, 2007. Davíð Oddsson sagði að bankastjórn og Seðlabankans hefði vaxandi áhyggjur á stöðunni. Svo óvissa verði eign á lausafjörður sem komið þeirri fram gæti staðið lengi. Davíð Oddsson sagði að hann hefði áhyggjur af allri fjármögnum bankana og þá ekki síður nýju netinnlánum og svo framvegis. Þetta kemur fram í öllum okkar
fundum og öllum okkar fundargerðum. Og þetta eru varnar orð til bankana og ríkisstjórnarinnar. Já, já, allra, við vörðum allan tíman við. Og hver voru viðbrögðin þá, Davíð? Það hefur nú komið reynda fram eins og ég var að lýsa þessu, að bankarnir hér voru með mjög sterkastöðu. Þeir voru mjög öflugir að þið talið var, þeir sýndu mikinn hagnað. Þeir styrktu hér allt kerfið og það trúðu allir því að þetta væru galdrameistarar. Brást ríkisstjórnin ekkert við þessu? Ég var að segja það, við hittum ríkisstjórnina. Ríkisstjórnin fékk þetta. Við hérna... Öll ríkisstjórnin, sem hittur alla ríkisstjórnin? Nei, ég fór ekki nema eitt ríkisstjórnarfund, eins og þú veist, ég seti ekki einhver ríkisstjórnarfund. En það skiptir svo miklu máli hverja þú vara við, hvaða nöfn það eru? Seðlabankin heyrir undir forsætisráðherra eða sorterast undir forsætisráðherra og ég ger ráð fyrir því að það sé síðan ríkisstjórnarinnar að meðhöndla slík mál innan síns hús. Ég bara að segja hérna og þú mátt ekki hártóka hvert einast atriði sem ég segi, það bara ekki sanngjarnt. Ég að segja það að við vöruðum við þessu allan tíman og kannski fyrr og meir en flestir aðrir seðlabankar í heimi og ég sé hvergi árás sem gerður þessu tagi eins og gerð hefur á Seðlabankar hérna og mig sérstaklega, gerð nokkur staðar í heiminum. Þrátt fyrir það að þessi Seðlabanki og þessi maður sérstaklega hafi varað við öllu þessu sem að var að gerast. Þú varaðir forsætisráðherra við ég held ræður og ég get ekki flutt þær allar hérna en þú veist þær, þar sem að framkom varnarorð mín strax frá 2006, 2007, allan tíman. Ég varaði við því hvernig menn settu inn óefnislegar eignir og feldu hvað eina tapið sem þið voru með. Ég varaði við þessu öllu saman. Já, þannig þá ertu að segja okkur það að forsætisráðherra, fyrrverandi forsætisráðherra, formaður sjálfstæðisflokksins og sjálfstæðisflokkurinn í ríkisstjórn hafi brugðist gjörsamlega í aðdraganda bankahrunsins. Einhvern tíma var nú sagt hérna við svona borð, hvort það sé ekki nokkur leið að fá umræðin aðeins upp á örlítið hærra plan heldur en þetta. Ég að útskýra það sem ég að gera hér Já. Og ef ég þarf að gera það, þá skalt þú endilega draga það upp í því felist ásökun mín í garð allra annara. Nei, ég er bara álíkt að útrúð því sem það segir, ríkisstjórnin bregst þá greinilega ekki við með afgerandi hætti vegna þess að samkvæmt þessu að þá varar þú við en ekkert eða lítið var gert. Ég er bara að segja nákvæmlega það sem að snýra mér. Þú ætti þá að spyrja aðra annað. Já, en hvað finnst þér Ég ætla ekkert að dæma það. Ég ætla bara að segja það að Seðlabankinn allan tíman og það liggur fyrir. Mm. Ég veit ekki, þú talar um að skauta létt yfir hluti. Þú skautar afar létt yfir það og þú virðist ekki hafa kynntir þar einu sinni. Þú virðist ekki hafa lesið þessar ræður og þessar athugasemdir og allt sem sagt hefur verið það hvernig Seðlabankinn allan tíman varaði við. Ekki bara varaði við. Heldur hvatti til þess og ýtti á það að bankakerfið yrði minnkað vegna þess að við sögðum allan tíman. Við sögðum allan tíman bankakerfið sem 10-12 landsframleiðsla fær aldrei staðist í landinu. Það fær aldrei staðist til lengdar. Ég margtekið þetta fram. Þú margtekið þetta fram. Þannig að þá hljótum við að spyrja þá sem voru ríkisstjórn í framhaldinu því, hvort að þeir hafi þá ekki brugðist lýst að þið vöruðu svona ítreka við. En má ekki líka alveg stilla þessu þannig upp að sú staða sem upp var komin var vegna þess að þið brugðust í aðdragandanum. Þið afnemið til dæmis bindiskylduna eða minnkið hana stórlega, Seðlabankinn. Það gerði bönkunum kleift að vaxa meira áhraða. Hvaða bindiskylduleikun er það að tala? Ég er að tala um þá bindiskylduleikun sem var hérna fyrir nokkrum árum. 2003? Já. 2003? Já. Ég kom um bankan 2005. Já, en við erum að tala um það að það er sem sagt sama stefna allan tíman og þess er ekkit breytt allan tíman sem þú ert í bankanum. Bindiskyldan var lækkuð 2003, fyrst við erum farið yfir það, þetta er alltaf sérkennilega umræð. En allt í lagi, bindiskyldan var lækkuð 2003 til þess að laga bindiskyldu reglunar að reglunum í Evrópu, í Evrópusambands reglunum, til þess að íslenskir bankar sætu með bindiskyldu við sama borð eins og bankar í samkeppni erlendis. Ég hef heyrt suma þessara manna sem varst að telja upp áðan reyna að gera þetta tortryggjöld gagnvart Seðlabankanum íslenska. En það var aldrei gert þegar þessi aðgerð var gerð vegna þess að hún var algjörlega til samræmis við það sem gerðist í bönkum í Evrópu. Evrópusambands reglurnar. Kannski önnur bindiskyldu lækkun sem þú getur verið að tala um, hugsanlega, er sú að það var ákveðið líka í samræmi við evrópska reglur að innistæður í útibúum erlendis skildu ekki teljast bindiskyldu skildar á Íslandi. Það var í mars og síðan. Vegna þess að bindiskyldan sem þar er, hún er hugsa, sem er gerður hér, hún er hugsa til þess að draga úr þenslu ástandi hérlendis.
því var haldið fram að þetta að útibúin og einnig sáttu evrópskum reglum að útibúin þar sé innistæðir í útibúum í Bretlandi eða Hollandi eða þess áttar hefðu ekki áhrif á magn fjármagns hér og því var óeðlilegt að bindiskylda þá peninga samkvæmt þeim reglum sem gildu bindiskyldu peninga í áinlánum hér. Þetta hafa menn líka miskil og túlkað með öllum hætti í þeim tilgangi sem virðist vera að reyna að sverta Seðlabanka Íslands sem allra mest. Já, en hefði ekki það að auka bindiskylduna, jafnvel þótt að þessar evrópsku reglur séu með þessum hætti, hefði það ekki hægt á vexti bankana og gert skaðan minni? Það snýst náttúrulega umræðan svolítið. Nei, það er miskilningu. Bindiskyldan, meðan að bankarnir höfðu endalaust aðgang að erlendu fé, þá hefði bindiskyldan engin áhrif á þá. Aukin bindiskylda, þó hún hefði verið úr takti við það sem gerist alls þar annarstaðar, hefði aðeins orðið til þess að þrengja nokkuð að hafa innlendra sparisjóða. Gaf það samkeppni í bankanum. En ekkert að stóru bönkunum þremur? Nei, þetta er alveg þvert á það sem mjög margir halda fram. Jú, þetta er bara vitleysa, þetta er því sem haldið er á lofti. Vegna þess að meðan bankarnir höfðu endalega svona aðgang að fjármagni, ódýru fjármagni, að þá skipti þetta ekki nokkru máli. Þetta hefði bara skekkt samkeppnisstöðuna, þetta margbúið að koma fram. Þetta bara skekkt samkeppnisstöðu, litlu sparisjóðuna, gagnvart stóru bönkunum. Og hægt eitthvað á vexti þeirra, þeir eru oft minna fjármagn umleiki. Litlu sparisjóðuna, þeir eru ekki haft nein áhrif á stóru bönkunum. En síðan þegar er komið í óefni eins og þú ert að vara við. Þetta er eitt af þessum villum sem menn hafa notað til þess að reyna að sverta Seðlabanka. Já, enga síður. Og þú er bestinlega keift. Já, ég er bara að spyrja út frá þeirri gaggrinn sem að verið hefur í samfélaginu. Ég er ekkert að fullir það hér eitt eða neitt. Ég er bara að spyrja út frá því sem að sagt hefur verið. Það er reynda búið að svara þessu oft, líka í samfélaginu. Þannig að það ætti líka fyrir líka. Já, annað sem að hefur verið nefnt sem mikil gaggrinn á ykkur, það er það að gjaldeyrisvaraforðin var ekki aukin nægjanlega mikið. Bankakerfið var að vaxa okkur margfalt yfir höfuð, en gjaldeyrisvaraforðin fór engan veginn upp í takt við það. Voru það ekki mistök? Gjaldeyrisforðin okkar var í allri viðmiðun annarri stærð bankana. Stærri heldur en víðast hvar í heiminum. Í allri annarri viðmiðun en við stærð bankana. Ef að gjaldeyrisforði okkar hefði átt að vaxa og elta allt of mikinn vöxt bankana, þá væru við núna stórskuldu þjóð. Þannig að ég held að það hafa bara verið lán í öllu þessu óláni. Að menn reyndu ekki að koma upp gjaldeyrisforða hér sem þið geta haldið upp í þessari útrásar vitleysu allri og útþenslu bankana. Þannig að þetta er eitt af því sem líka er á miskilningi byggt. Ef þú miðaði við skuldir þjóðarinnar sjálfrar, ef þú miðaði við innflutning, ef þú miðaði við stærð landsframleiðslu, hvað sem þú miðaði við, þá var gjaldeyrisvaraforði íslenska Seðlabankans meiri en víðast hvar þekkist. En bankakerfi hérna hins vegar margfalt stærra heldur en víðast hvar þekkir í samhengi við hérna efnahagslífið. Nákvæmlega. Og það var mjög fráleitt að íslenska þjóðin ætti með óboðslegum kostnaði því að það er dýrt að halda upp mjög miklum gjaldeyrisforða. En hún er lánveitandi til þrautavara. Það var algjörlega fáránlegt að ætla til þess að íslenska þjóðin byggði upp gjaldeyrisforða sem hefði getað staðið og bakkað upp banka þessari stærð. Það hefði verið miklu eðlilegra og það var sjónum í Seðlabankans að bankarnir gættu sín og héldu stærð sinni með hliðsjón af því sem að þarna var að gerast með stærð gjaldeyrisforða íslenska Seðlabankans. Íslenski Seðlabankin hugsa fyrst og fremst ríkið, að ríkið lendi aldrei í vandræðum og það kemur ekki fyrir því að gjaldeyrisforði Seðlabankans er mjög ríkulegur, að allur innflutningur sé tryggður. Gamla reglan var sú að þú getur tryggt innflutning á nokkra tekna til 3 mánuði. En í okkar tilfelli þá gætum við gert það í 7 til 8 mánuði. Sem miklu meira en annars staði gerist. En er þá hægt að draga það ályktun? Ég held reyndar að við ætlum að tala um málið sem verður núna uppi. Þú sagði mér það þegar við byrjuðum. En þú ert bara í sama þættinum og ég var fyrir 4 mánuði. Nei, við erum að fara vítt yfir sviðið. En er það þá þinn skilningur, Davíð, að hérna svona heilt yfir að Seðlabankinn og þú, þið hafið ekki gert neinn mistök hvorki aðdraganda bankahrunsins né eftir á? Ég hef ekki sagt það. Þú ert að leggja mér orð í munn með það. Sjálfst hafa allir gert einhver mistök. Og menn geta velt fyrir sér mörgum hlutum. Kannski, ef þú vilt endalegi finna út einhver mistök fyrir Seðlabankan, þegar menn horfa tilbaka, þá hefði Seðlabankin ef til vill átt að leggja minna áherslu á verðbólgu og meira áherslu á það að tryggja það gengi færi ekki of hátt kringu 2006. Það hefði kannski verið heppilegra, það sá menn ekki fyrir og færustu sérfræðingar, meira eða þeir sem þú ert að vitni núna, enginn þeirra nefndi þá þetta til sögunar þá. Þetta eru miklir eftir á spekingar. Þetta Seðlabankafrumvarp sem núna liggur fyrir þinginu, svo förum þá aftur í það, því að ég heyri að þú vilt
Nei, tala meira um það. Hvað gerist núna í framhaldinu þegar þessi staði eru uppi og það verður væntanlega lögum núna næstu dögum? Ætlar þú að sitja áfram og... Þú er mestan á fyrir því að kannski má ræða málið hans efnislega. Því vandamálið er það að þetta hefur ekkert verið rætt neitt efnislega. Og ég verð nú dálítið að segja, en þið ættu kannski fréttamenn að viðurkenna einhver mistök, að þið ræðið máli ekki neitt efnislega. Hvers konar frumvarp er þetta? Hvenær kom það fram? Ríkisstjórnin hefði setið í einn dag, 1. febrúar, þá var komið nýtt frumvarp um Seðlabanka. Ég veit vandamenn smíð og Seðlabanka frumvörpum þannig að það eru margir mánuður og það er talað fagmennsku. Það verður ekki gefið upp hverju eru samið það. 2. febrúar búið þýða það og senda það út til Alþjóða gjaldeyrissjóðsins. Og skrifa Seðlabankastjórnum bréf hvort það ætla ekki bara að hætta það, því að Jóhann ætlaði að vera forstjóri í 2 mánuði. Hvort það menn ætla ekki bara að hætta. Og ef þeir hættu ekki þá myndi þetta vera gert með lögum. Og þess háttar er frumvarpið. En frumvarpið er þannig að það tekur ekkert á þeim vandamálum sem nú eru uppi varandi Seðlabanka. Eða voru uppi gagnvart þeim vandamálum sem þú ert að tala um. Það er að segja fjármálalegan stöðuleika. Það er engungu rætt tískubólu sem eru staðið örstutt svona til þess að fela, eins og þið vitið þetta sjálfur hér í þessu húsi, til að fela það að þetta bara frumvarpum að reka aðra einn mann. Þá er látið liggja því að menn ætla að fara að búa til flokna og skrýtna peningastefnunefnd sem er tildurlega nýtt fyrirbæri í Seðlabankakerfinu og Seðlabankaheiminum og hefur reyndar verið gagnrýnt og ekki talið víst að það hefur heppnast mjög vel á undanförnum árum. En þau atriði sem að nú er verið að kynna hjá Evrópusambandinu og bankastjóri Evrópska Seðlabankans vitnaði síðast í gær, þar sem hann sagði að það væri hrópað hátt og klárt eftir breytingum að því tagi, það eru breytingar sem var snerta það og lúta því að skapa skilyrði fyrir Seðlabanka þannig þeir geti sinnt hlutverki sínu gagnvart fjármálalegum stöðuleika í landinu. Þetta frumvarp hefur ekkert með það að gera. Þannig þetta frumvarp hefur ekkert með bankahrunið að gera. Ekki nokkuð skapaðan hlut. Þetta bara snúast það að koma þér frá? Já, þú sagðir það nú áðan. Þetta má ekki hafa eftir þér ekki verið manni. Þetta snýðist ekki með neitt annað en það. Nei, ég spyrir. Já, ég tekur þetta með þér. Það er snýst ég var ekkert að fullir að það. Nú, þú gerði það við með áðan fram í fyrirgjöði, með ég vitni það. Ég spurði þig, Davíð, hvort það væri. Ég fullir þetta ekki. En mér langar að rifja upp það sem þú sagðir á ræðu, hjá viðskiptaþingi, þar sem að það var verið að tala um það að þú varst að gagnrýna það að það væri verið að halda þér fram að hryðjuverkalögin bresku sem voru sett á okkur hefðu verið vegna orðaðina hér í kastljósinu og við skulum heyra hvernig þú fórst með það mál í þessar ræðu. Ég hef engar áhyggjur þessu vegna þess. Þegar málin verða rannsökuð, þá hljóta fleiri samtöl að verða birt. Mér er kunnugt efni þeirra og mér er kunnugt hvað varð í raun til þess að Bretar gerðu það sem þeir gerðu. En ég mun fara nánar yfir þetta mál á öðrum vettvangi síðar. Það hlýtur að mig að rukka þér svolítið það hvað þú veist og vilt ekki deila þig með okkur? Já, eins og ég sagði þarna, þessi mál eru til rannsóknar núna, hjá sérstaklega rannsóknar nefnd sem hefur verið skipuð af Alþingi. Og ég tala nú reyndar að þetta býða með alltaf brottrekstur á öllum mönnum og stóra dóma yfir mönnum. Þar til að þessi nefnd hefur nú upplýst þar sem þar gerist, farið í gegnum alla þessa þætti sem liggja fyrir og þar með talið þennan þátt hérna. En ég tók reyndar eftir því að eftir þennan þátt okkar, þá hefur því verið að haldið massítt fram af því sem Egil Helgason kallaði grímulega áróðursmiðstöð, að bankakerfið hefur hrunið vegna okkar samtals hér. Bretar hafa aldrei nefnt það í einasta orði. Hefur þú séð það? Nei, ég hef náttúrulega ekki séð öll gögn sem að þú hefur séð. Viltu ekki bara segja okkur út að verða settur hryðjuverkalögin? Nei, ég bara spyrja þig, þú fréttamaður. Hefur nokkstað séð breska aðeila sem þurfa að verja það, af hverju þau settur hryðjuverkalög á, að þeir hafi gert það vegna sem við höfum spjallað hérna saman í Kastljós? Hefur nokkstað séð það? Nei, ég hef ekki séð það. Ég hef heldur hvergi séð það, en þessu samt haldið mjög stíft fram. Ég get meira séð nefnt það. Segjum okkur bara hvað þú veist. Akkur má ég ekki tala, elsku vinur. Jú, þú mátt það. Þú búin að vera einn að sverta bankan minn og mig persónulega. Nei, Davíð, ég bara spyrja. Þú hlýtur að leyfa mér líka að svara. Ég er reyna að gera það bara kurteislega og eðlilega. Og það var sagt til að mynda í þegar árið í fyrra var rifjað upp í Stöð 2. Það var sagt bankahrunið hófst með samtali Davíðs Oddssonar í Kastljósi.
þessu hefur verið haldið af fólki. Og auðvitað það ástæðan fyrir því að fólk að grýta Seðlabankann. Að fólk að sprengja sprengjur við húsið mitt á nóttinni til að halda mér vakandi. Fólk útbýja það í eggjum og dótari sem líka heimir í konunum minnar. Auðvitað það vegna þess að slíkum áróðri haldið gangandi og hann ósannur. Ég ætla ekki að segja frá þessum samtölum sem hérna voru nefnd. Ég get hóp, hins vegar, bara vakið athygli á því að það var alveg ljóst að Bretarnir töldu að í félagi sem var ekki útibú, heldur dótturfélag og laut þess vegna breskum lögmálum, að þar höfðu minn tekið út eignir hjá Kaupþingi, samkvæmt stikkprufu breska fjármála eftirlitsins, fyrst að þeir töldu var 400 miljónir punda og síðan 800 miljónir punda og síðan herri tölu sem þar var nefnd. Og það ekki útilokað, en maður verður að tala varlega því maður vill ekki vera að verja Bretann í þessu sambandi, en það ekki útilokað að þegar menn sáu að íslenskir aðilar tóku út peninga úr stofnunum sem lutu bresku lögum og bresku eftirliti, þá hafði orðið hræddir við það að slíkt kynna gerast í stofnun sem laut ekki slíku eftirliti. Og þú skalt ekki gleyma því að terroristalögin voru sett á Landsbankan, ekki á Kaupþing. Og reyndar á Seðlabankann og íslensku ríkisstjórnina sem reyndar alveg með miklum fádæmum og ódæmum. En ég hef segir ekki útilokað þú talaði samt á ræðunni eins og þú vissir nákvæmlega út af hverju þetta væri og byggir yfir vitneskjum samtöl og annað. Ég geri það ennþá. Það má alveg færa fyrir því rök að þjóðinni í talsvert mikla heimtingu að vita hvað þú veist. En þjóðin fær það örugglega. Það ekki vafa því þegar þessar rannsókn lýkur. Ég get ekki birt frekar varandi þessi samtöl heldur en að ég gerði þarna, en ég alveg jafn samfærður og öruggur það. Ég bendi hins vegar við þessari vitnesku og þessum skýringum á því við hvað menn voru hræddir. Svo skulum við sjá mér hvað kemur þegar að... Þannig að það ekki útilokað að þetta sé út af Kaupþingi? Ég ætla ekki að bæta þessar skýringar frekar en þessar, en þær eru mjög sennilega að þær hefur haft veruleg áhrif. Já. Þú talaði samt það að það væru ýmis samtöl stjórnmálamanna, það væri ekki hægt að skilja öðruvísi heldur en það sem að það rættu við. Það þá alveg útilokað mál? Ég bara held mér það sem ég sagði hér og þú birtir áðan, ég ætla ekki að fara mér út í það. Nei. Því var haldið fram eftir fund viðskiptanefndar Alþingis að þú hefðir sagt þar að þú hefðir varað með þeim orðum að það væri 0% líkur á því að bankakerfið myndi lifa af þessar efnahagsþrengingar. Það rétt eftir þér haft? Að hluta til að vanta við sem mjög mikilvægt orð, það orðið hjálparlaust. 0% líkur á því að bankakerfið lifi af hjálparlaust, það svolítið mikilvægt orð í þessu sambandi. En þetta var bara fundur eins og þannig er. Þetta var nú ekki bara í júní sem að þessu var haldið fram að minni hálfu. Ég hélti reynda líka fram í mars eða apríl og forsætisráðherra mundi ekki hvort þetta samtal átti sér stað í júní en ég hygg hann að vita að samtal átti sér stað og reyndar hefur nú fundið minnisblað það núna þegar ég verið að taka til hjá mér. Þannig að það liggur fyrir. En ég og frá því nóvember sem ég var vitni áðan, þá var ég þeirra skoðunar. Að ef að fjármagnsmarkaðar myndu ekki opnast í heiminum og bankarnir verða staddir eins og þau eru staddir, þá myndu þeir ekki lifa út október. Og það var þannig að 30. september, þá óskaði ég eftir því að koma á ríkisstjórnarfund, sem ég hef ekki komið á ríkisstjórnarfund síðan að stjórna þeim sjálfur eða satt þar sem utanríkisráðherra. Og ég krafði þess sama daginn og ég kom þar hálftíma síðar, 30. september. Og settist þar á ríkisstjórnarfundin og sagði þar við ríkisstjórnina. Ég tel að allt íslenska bankakerfið verði komið á höfuðið innan 2-3 vikna. Viðbrögðin voru þau að það var sagt það nú óþarf að vera dramatísir að hlutana hér. Ég sagði þá, ég var að segja við ykkur að ég telja að allt íslenska bankakerfið yrði komið á hausinn að öllum líkindum innan 2-3 vikna. Þá frásögn ekki hægt að dramatísera. Síðan hafði ég bætt við því að ég teldi að ef einhvern tíma væri grundvöllur eða forsenda fyrir því að menn kemur sér saman þjóðstjórn, þá er að skapast þau skilyrði. Næstu dagana var að hálfu 2 ráðherra ráðist á mig fyrir að hafa nefnt orðið þjóðstjórn. Ég hefði haldið að bæði þessi ráðherra og einhverju aðrir hefði haft meira áhyggjur því sem ég sagði fyrr að ég teldi allt bankakerfið væri að fara á höfuðið á þessum næstu 2-3 vikum. Og á þessum sama fundi... Hvað lagður til að það er gert? Jú, þú vilt ekki leiða mér að klára þetta. Þegar svo var komið, auðvitað, var orðið mjög fátt til ráða. En ég sagði líka frá því að Seðlabankinn væri af þessum ástæðum búin að setja niður sérstakar nefnd
10-15 manna hóp, lögfræðinga, endurskoðunda og annarra slíkra og ríkisstjórnin óskaði eftir því að skipa þegar stað hóp manna inn í nefndina. Við höfðum þá þegar haldið slíka fundi einu sinni í viku til þess að undirbúa allt þetta sem gæti gerst. Og þetta mun allt saman koma fram. Og ég sagði reyndar líka á þessum sama ríkisstjórnarfundi, ég segi þetta vegna þess að aðrir hafa lekið út af fundinum. Ég sagði líka á þessum ríkisstjórnarfundi, ég hefði heyrt að minn ágæti vinur dómsmálaráðherrann hefði ætlað að fækka í efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra helming. Í þeirri deild þyrfti nú að þrefalda eða fjórfalda. Þessu var reyndar ekki lekið út úr ríkisstjórninni. Þetta allt saman sagði ég. Ég sagði líka á þessum fundi hér sem þú varst að vitni í áðan, á fundinum hjá viðskiptaráði. Þá sagði ég að menn hefðu lofað því að velta við hverjum steini. En það hefði engum steini verið velt við. Og ég tók eftir þessu. Og síðan bárust fréttur það að lögreglan hefði borist nafnlaust bréf sem var til þess að þessi sjeik þarna í Katar og 100 milljarða tilfæstur á peningum kom upp á yfirborðið. Þetta bréf var að vísu efnið kom frá nafnlausum mönnum en bréfið til lögreglunar kom frá mér, undirritaði mér annan desember. Þetta var til þess að allt fór á stað hér og það vegna þess að þrátt fyrir það hvernig talað mig og bankan sem ég að stjórna og hvernig fréttamenn hafa því miður hlaupið eftir þessu öllu saman að þá það svo að fólk kemur til mín og segir þú ert eini maðurinn sem hefur verið að móti þessari vitleysu allan tíman og talað þetta allan tíman, barist gegn þessu allan tíman og þú ert eini maðurinn sem við treystum. Og þetta fólk kemur til mín með upplýsingar. Og ég segi þið ekki að koma til mín því að færði þess aðala og þess aðala. Og þetta fólk segir mig, þvert onni þann tón sem hefur verið hér í þessum spurningum frá þér frá upphafi þessa samtals, sem mér finnst mjög miður hvernig hefur verið hjá þér. Þetta fólk kemur til mín og segir, þú ert eini maðurinn sem verið sjálfum þess samkæmur allan tíman og hefur barist og varað við þessu allan tíman og þessu óhófi, þessu útrásarbruðli og öllu þessum hlutum. Svo ég skilji rétt hérna, fórst þú sem þetta varst að þú sem að bendir lögreglunni á eða bendir yfirvöldum á að Já, ég sendi að Katarinn væri í þessum viðskiptum og með þessum hætti. Ég sendi lögreglunni bréf eftir hrunið að vísu þegar ég fekk þessar upplýsingar. Og það var til þess að voru gerða mikla breytingar í skilanefndu Kaupþings og víðar. Veistu fleiri svona dæmi eða býrði verið vitneskju eitthvað meira af þessu tengt eða sambærinu? Fólk, eins og ég sagði við, hefur komið til mín vegna þess að það segir að ég sé eini maðurinn sem sé treystandi og mér ekki mjög vænt það í þessum efnum. En ég hef beðið þetta fólk hins vegar að fara til réttra aðila því þetta er ekki verkefni Seðlabankans. En Það eru fjölmörg atriði sem ég tel að þurfi að rannsaka mér nákvæmlega. Veistu fleiri dæmi? Já, ég veit miklu fleiri dæmi. Viltu segja okkur eitthvað? Nei, ég ætla ekki að gera það. Ég get bara nefnt sem dæmið samt sem áður. En það eru nokkur hundruð einkahlutafélög sem menn hafa ekkert verið að skoða. Það sem menn fengu sérstaka þjónust í bankakerfinu. Bæði menn sem eru þekktir í þjóðlífinu og stjórnmálalífinu og öðrum slíkum hlutum. Og þetta var allt verið sett til hliðar. Og mér finnst þetta vera fyrir neðan allar hellur hvernig þetta gert. Já, viltu tala nákvæmar þetta? Nei, ég ætla ekki tala nákvæmar þetta, þetta alveg nóg, menn átt að sjálfu hvernig þetta og þetta voru aðila sem fengu sér fyrirgreiðslur í bönkunum. Þegar fyrirgreiðslur við þessa aðila voru gerðar, þá voru ýmsum tilvikum ekki tekin samtöl upp á band sem skiltir, heldur gert í gegnum farsíma, eða jafnvel farið upp á næstu hæðir til að fá bein fyrirmæli frá yfirmönnum. Hvernig veistu þetta allt? Það var nákvæmlega, ég held þú hafir ekki hlustað að sína sagði, ég var að segja, fólk kemur til mín, vill ekki eins og hitta mig í bankan og segir við mig, þú ert eini maðurinn sem varð hefur við öllum þessum hlutum allan tíman. Þú ert sætt ofsóknum frá Baugsveldinu allan tíman síðan, í 4-5 ár. Það er búið að heila þú allt liðið. Þess vegna getur fólk verið að sprengja sprengur heima hjá mér á nóttinni og reyna að halda fólkinu mínu vakandi, ekki bara mér. Þess vegna getur verið að flytja fólk að Seðlabankanum og láta berja þar í húsið og þar fyrir utan þeirra að eyðileggja vinnufriðin í því húsi. Og þess vegna tónninn í þessum spurningum þínum með þessum hætti. Davíð. Og þess vegna skal ég segja við þig, getur Jóhanna Sigurðardóttir komið fram með þessum ótrúlega hætti. Hugsaðir það að það afhjúpaðist í gær eða fyrir dag. Þegar þessu mál er frestað í 2-3 daga í þinginu eða 4 daga hvað það af því það eru komin nýjar upplýsingar, þá lamaðist ríkisstjórnin. Og hún sagði, við getum ekkert gert, við getum ekki komið með efnahagspakkann. Ég hafði ekki heyrt þennan pakka, við spyrjast fyrir hann, það engin efnahagspakki. Og þegar það var upplýst, þá var sagt, alþjóðagjaldeyrissjóðurinn getur ekki komið vegna þess að þessi menn eru bankastjórar og þeir verða að tala við bankastjórar sem eru ekki að hætta. Og er það ekki rétt? Engin fréttamaður, eins og ég heyri á þér, kveikt á því að í frumvarpinu segir að samstundis sem leið á frumvarpið er samþykkt,
eiga núverandi bankastjóra að hætta og það á að skipa bráðabirgða bankastjóra meðan við auglýsum starfið. Þannig að við ættum að hætta á fimmtudaginn, þetta komið með lögum, eins og þetta nú ógeðfellt allt saman, þetta komið bráðabirgða bankastjóri sem ætti að tala við Alþjóðlega gjaldeyrissjóðinn meðan að Jóhanna var auglýst eftir nýjum bankastjóra. Engin fréttamanna tók eftir þessu fréttamannafundinum hvað þetta götótt. Og þetta náttúrulega fyrir neðan allar hellur bara hvernig þetta gert. Og ég segi bara, mér finnst ömurlegt hvað haldið vitlisum hlutum af fólkinu. Núna þarf í landinu að stappa stálinu þá sem standa illa, hjálpa þeim sem standa illa. Og menn eiga að gera, það enginn að gera það, það ekkert að gerast. Það við núna talar eins og pólitíku sem ekki eins og seðlabankastjóri. Það líka notað gegn mér, annarkvort, ég hef ekki komið í þátt hjá ykkur í fjóra mánuði því að hafa nú beðið mig mikið það. Ef ég kem í þátt sett ég tala eins og pólitíkus, ef ég kem ekki þá sett ég svar ekki. En það getur vel verið að ég sé að tala eins og pólitíkus í þessum efnum, það gera þá ekki til. Það 2-3 dagar þannig að ég get fengið málið aftur og málfrelsið aftur. En ég bara að segja, það upplýstist í þinginu og engin fréttamannin ykkar sem að ég held að þetta geta að segja af ykkur út af því, engin ykkar tók eftir því að þarna var megin rökvilla hjá ráðherranum. Það var ráða bráðabirgða bankastjóra. Mér langar að spyrja þig, Davíð, mitt atriði til viðbótar að minnstakosti. Sigur Reynarsson, fyrirverandi stjórnarformaður Kaupþings, hann sagði frá því í sjónvarpsviðtali fyrir ekki löngu síðan að þú hafir hótað því að taka bankann niður eins og það var orðað í þessu viðtali og þetta hafa átt að gerast á fundi Alþjóðlega gjaldeyrissjóðsins árið 2007. Er þetta rétt frásögn? Ég hef aldrei notað þetta orðalag og ég ætla ekki að fara niður á þetta plan Sigurðar. Nei. En sagður eitthvað í þessa líkingu að þú myndir reynast bankanum illa á þessu fundi vegna að þetta skiptir náttúrulega miklu máli, þetta ekki bara ykkar einkamál? Nei, þetta rangt og ég ætla ekki að fara niður þetta plan. Þetta með fleiri spurningar. Já, mér langar að spyrja þig vegna þess að við vorum að tala pólitíkinn áðan. Ertu á leiðinni í pólitík? Ekkert endilega, ég ennþá í bankanum og ég hlýt nú að binda vonir við það að þessi eyðileggingarstarf sem ég gaf að bankanum eigi sér ekki stað, að einhver minnihlutastjórn sem starfar hér í 2-3 mánuði geti eyðilagt Seðlabankann, mér finnst það bara ekki viðeigandi og passandi. Það verður þó eðlilega að menn færu yfir lög með bankann eftir kosningar, en það látið eins og þarna séu bara stórhættulegir menn með vélbyssur að spilla öllu. Það var svo sem ágættir með að hætta að fara frí, ég hef ekki tekið mitt einasta frí í 2 ár. Það vegna þess að ég samviskusamur, það vegna þess að ég hef haft gríðarlegar áhyggjur og ég hef verið að vara við þessu öllu saman. Kalla menn fyrir mér alveg endalaust til að hafa áhyggjur og núna sit ég hérna eins og sakamaður. Það ofboðslega skrítið fyrir mig. Já. En það samt ekkert erfitt því ég með mjög hreina og góða samvisku. En þú útilokar það að minnst ekkert ekki heyri að þú viljir fara í pólitík. Það eru náttúrulega kostningar eftir ekki langan tíma. Mér langar ekkert í pólitík. Ég hef verið í henni áður og sinti henni ágætlega. Mér langar yfir það að gera eitthvað nýtt en mér verð þó að segja eins og er. Mér finnst pólitíkinn á óskaplega lágu plani og mér finnst til að mynda núna. Það enginn að tala kjark í fólki í landinu. Það enginn að treysta undirstöðuna. Það ekkert að gerast. Það fullt af fólki að reyna að gera sitt besta, er það ekki, hvort sem það í ríkisstjórn eða annars staðar. Þú getur nú varla fullyrt þetta svona. Ég bara segja mitt álit, þetta er óskaplega skrítið að þetta viðmót sem hér hjá þér ágæti maður. Ég bara segja að þetta er mín tilfinning. Ég bara tala fyrir mig, ekki neitt annað. Af hverju má ég ekki segja það að það sé enginn að tala traust í fólki? Af hverju er það ekki? Hver er að gera það? Það enginn að gera það. Það vantar alveg. Það vantar að mylja undir þá sem áttu annað standa núna. Það ekki verið að því. Það ekki verið að vinna neinum slíkum þörfum verkum. Og það heldur enginn ægi í þjóðfélaginu heldur. Mér finnst þetta að vera allt meira og minna stjórnlaust. En það þýðir ekki það að ég sé að fara í pólitík. Ég hef nógu minn tíma að gera og ég sáttur við mig og mína stöðu. Það heldur ekkert mál þó að ég verði látin hætta það. Fullt af fólki sem að missa vinnuna við miklu lagari kjör heldur en ég að gera. Þannig það ekkert mál. Hins vegar aðferðin og framgangan fyrir neðan allar hellur og mér finnst dapurlegt að sjá hvernig þessi áróðursmaskin hefur gengið þannig fram að verið sé að sæmilegri menn eru haldnir þessum hlutum og kaupa það. Mér finnst það afskaplega sárt og dapurlegt. En það brýnast núna. Það eru margir sem í góðri trú gerðu ráðstafanir og gengu fram til verka sem er mjög erfitt núna. Það ekki verið á nokkurn hátt að telja kjarki þetta fólk og sína því að það verið stutt í framtíðin og það sé hægt að komast út af þessum er góðum hætti. Tryggvi Herbertsson kom hér í þátt og í rauninni sagði hann ekkit annað, heldur hann allt það sem ég sagði við þig hér í október ef mér heldur rétt á málum hvernig mér getur komið skuldum þjóðarinnar fyrir. Hann staðfesti í rauninni allt sem ég sagði þeim efnum en það búið rántúlkað allt saman síðan. Davíð, við skulum setja punktin hér. Takk fyrir komuna.